Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu, Hari Lima, 28 ari bulan 11, 2025, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepeka Iban enggau berita tu. Inisiatif pelajar tinggi enda berbayar ari Perintah Sarawak deka nyungkak pemansang pengereja pengawa di menua tu. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Bakat, Dato Sri Lawrence Sagah Wee Inn madah, nya mega deka meri penguntung ngagai sektor industri dikena nangkup peminta orang gawa ti bisi pengelandik. We have to train people to be more on the science courses. But we are preparing now for the workforce to take up the opportunities that are being offered by our industries. And this has to do with a lot of courses relating to the sciences. Inisiatif pelajar tinggi enda bebayar nya deka dipejalaika taun baru enggau numpu ngagai 64 bengkah kus ke dipilih. Pekara tu disandang meri penguntung ngagai 10,000 iku nembiak Sarawak enggau anggar agih belanja kena bejalaika iya manggai 2 bilion ringgit. Dato Sri Roland madah munyi nya di Kuching ba aum pengarang berita bekaul enggau aum enggau pameran Aero Angkasa Asia Pasifik 2026. Pengawa tu deka diatur ba Palan Konvensyen Borneo Kuching kena 27 ngagai 29 Januari taun baru. Pengawa tu deka diatur ba Palan Konvensyen Borneo Kuching kena 27 ngagai 29 Januari taun baru. Berebak nya, Perintah Sarawak diatu benung beratika pengawa nubuhka Fakulti Perubat enggau Kejururawatan ba sebuah palan pelajar tinggi enggi perintah menua tu. Nya siti ari atur strategi dikena mutarka isu suntuk lutur enggau nurse di Sarawak. Pekara tu dipadahka Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat, Dato Doktor Annuar Rapaee ba Aum Konsil Negeri Dun Sarawak kemari. Oleh sebab itu kerajaan sekarang telah mencadangkan penubuhan kumpulan ataupun a feasibility study group yang diamanahkan kepada Universiti Teknologi Sarawak untuk menjalankan penyelidikan dalam masa 6 bulan ini mengenai keperluannya kita menubuhkan sebuah fakulti perubatan di institusi pengajian tinggi kepunyaan Kerajaan Sarawak. Pansik tu beguna dikena beratika peminta program perubat, berenggat pelajar serta mega kapasiti institusyen ari sukut pengereja pengawa enggau infrastruktur. Program tu beguna dikena beratika peminta program perubat, berenggat pelajar serta mega kapasiti institusyen ari sukut pengereja pengawa enggau infrastruktur. Pansik tu beguna dikena beratika peminta program perubat, berenggat pelajar serta mega kapasiti institusyen ari sukut pengereja pengawa enggau infrastruktur. Tu mega kena nentuka iya nitihka pinta Opis Menteri Pelajar Tinggi, Kaunsil Perubat Malaysia enggau Agensi Kelayakan Malaysia. Batang tuju ke bukai iya nya beratika pengulih belanja, nyengkaum kos puku enggau kos operasi sereta ngelala risiko enggau chara mitigasi. Iya madahka Sarawak kurang 1,817 iku pemesai perubat, 246 iku pakar enggau 2,300 iku nurse. Kaban Dun mega dipadahka peminta agi belanja bejalaika skim ngemesaika genturun pendiau bersepadu SPKB Matang Batu 10, Gita enggau Sungai Maong di Kuching deka dibantaika baru dalam Langgur Pemansang Malaysia Lupar ke-13. Sapit Menteri Langgur Pemansang Negeri, Pentadbiran Tanah enggau Rampa Menua, Dato' Len Talif Salleh madahka skim nya udah dikemendarka Kaunsil Langgur Pemansang Negeri dalam bulan 7 taun 2015 suba. Tu mungkur pemesai kira 33 hektar, lalu ungkus infrastruktur enggau ngulih ke tanah dipelabaka manggai 92.5 juta ringgit. Skim ini dijangka akan menyediakan sebanyak 330 lot kediaman bagi pelaksanaan fasa 1 yang berkeluasan lebih kurang 11.33 hektar ataupun 28 ekar dan dijangka akan menyediakan 112 lot kediaman dan komponen-komponen yang akan disediakan adalah seperti kawasan lapang, reserve kerajaan, tapak rumah peribadat dan lain-lain kemudahan asas. Dato' Len madah munyinya lebuh nyaut tanya ari Adun Tupong Dato' Fasruddin Abdul Rahman bekaul enggau tanah Sungai Chabi Batang ke nyadi sebagi ari skinnya. Berbangannya Sapit Menteri Industri Pemakai Komuniti ngau Pemansang Kandang Menua, Dato' Abdul Rahman Ismail madah ke 700 hektar tanah balusung laku di Belaga udah dituku mana alai nanam padi ke dijual. Yang mana bunyinya lebuh nyawa tanya ari Adun Murun, Kennedy Chupai Ugung. Kementerian saya melalui Jabatan Pertanian Sarawak akan membuat verifikasi status pemilikan tanah dan mengadakan sesi libat urus dengan penduduk setempat. Dengan aktiviti bertanam bertupi komersial, dekat merik mayuh penguntung ngagai rakyat bakandang menuanya. Antara yang nyedia ke peluang gawak masuk ke penatai permisi, mindah ke teknologi ngau pengelandik, peluang dagang serta nambah ke pengelikun pemakai. Sesi kemari diteruskan ngau Kaban Dun berjurai ke Bajet Sarawak 2026. Antara sidak ke ngambil bagi ianya Adun Tanjung Batu, Johnny Pang, diminta penerang lengkas senetang atur ngurang ke Ampubah di Mitulu. Yang ada musim landas ke dia tu, irau ke mai hujan bangan. Lalu mensia mayu irau ke bah besar dekanya di baru, baka bak tahun Siti Nyin kemari. Sekadar projek mitigation ampu bah ke udah dikemendar ke Perintah Menua, ke Perintah Besar di Bintulu, dikarap oleh dipercalai ke ngau lengkas. Berbangannya Adun Simujan, Aula Dris, minta perintah berarti ke ngau lengkas ke isu ke jadi basita Dun Simujan. Antara ia isu tanah tusur serta mungkur arus penyambung ngau akses internet tindak ngemantup ke hati. Gaya tebing bukit kena entapnya meri risiko pengelikun ngagai rakyat kelebih lagi maya musim penghujan. Tu berguna ke pengawal atau tilengkas ari agensi ke Bekaur, ari terberjalai ke pengawal ngurang ampuh bah ke timpuh pandak. Awun Dun Sarawak ditampung baru sehari itu berengkah ngau sesi tanya saut lalu ditangkan ngau nampung pengawal berjurai ke Bajet Sarawak 2026. Projek Inovasi Warisan Sarawak mujung hidup ke baru industri songket ngau keringkam di menua tu. Berengkah hari tahun 2018, projeknya hari baru pegai bini premier yang Dato' Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang, Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah, inisiatifnya udah nubuh ke ekosistem industri songket ngau keringkam. Tunjang kaum pengawalnya dia ke perengkah, latih untuk artisan, pemansar reka bentuk, nyaga kualiti, ngagak jenama ngau makit. Inisiatif tu udah meri penguntung ngagai komuniti di Kuching, Semerahan, Gedung, Betong, Sibu, Rajang, Limbang ngau Lawas. Nak ke dia tu lebih 1,000 ikut tukang tenun ngau sulam udah dilatih di serata menua Sarawak. Yang mana bunyinya bab penguat ke Bob The Revival of Sarawak Songket M. Keringkam, honoring Dato' Amar Juma'ani ngagai Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Bob tu ke tanda terima kasih ngagai bantu ti besar hari niang ti udah negi ke seni craft testi asal Sarawak. Blok pentadbiran baru Sekolah SK Abang Ali di Sibu udah diberi nama Blok Puan Sri Dato' Amar Hajah Juma'ani. Anak Premier Sarawak Dayang Nur Jihan Abang Johari madah. Nya ke tanda pengingat ngau basa ngagai ia ngau sidas bilik. Bawa meri namanya ukai semina simbolik aja, tang pengakun bab pengawa negap ke pelajar, pengelantang komuniti ngau pemansang rakyat di Sarawak. Dengan kewujudan blok baru ini, kami berharap ia akan menjadi sebuah pusat kecemerlangan pelajar dalam akademik, keagamaan, sasiah dan kurikulum. Yang masuk ke Jakarta bab pengerami meri nama bloknya bersekolah SK Abang Ali Sibu. Dayang Nur Jihan madah ke sekolahnya, sekolah keterubah Indaya, lalu kala madah dekat mantu sekolahnya. Blok barunya bisi bilik pengajar, dewan seminar, ngau bilik awam. Aktiviti judi online ngau kedai slot dekat dipunas ke semua. Pesuruhjaya Polis Sarawak Dato' Muhammad Zainal Abdullah madah yang dekat dipercalaikan dengan kerjasama mayuh pengkah agensi. Mensia mayu mega dipinta ngeriput ngagai polis. Nyema bisi nemu permis berjalai ke pengawak bakanya ngambil ke atur keterit uliah dipercalai ke. Kalau tuan-tuan kata banyak kedai judi ini tidak digempur, tuan-tuan beritahu saya, saya akan gempur. Saya sendiri akan turun nanti. Tapi sekarang ni masalahnya kebanyakan yang saya dapat ni adalah mereka hanya membeli top up. Tapi mereka tak main di situ. Kalau mereka main di situ, kita boleh gempur. Yang mana bunyinya ngagai pengarang berita bab pengerami ngelepas ke Bantu Sumber Manusia PDRM Kontijen Sarawak di Induk Upis Polis Kontijen IPK Sarawak Kuching. Yang nyata madah ke pengawal ngelaban aktiviti judi dengan online menggunakan kerjasama ari semua orang yang kaum komuniti dikenal nentu ke ia boleh dipunas ke semua. Di Sibu lebih 100,000 liter arak udah dirampas Opis Kastam Diraja Malaysia ba pengawa meresa ngenyit kena hari Satu nyin tadi. Sapit Ketuai Direktor Kastam, Siti Mang, ba sebengkah penerang media madah pengawa meresa ngenyit nya dipejalaika ba sebuah gudang ngimbai Lorong Ding Li Kuong. Hasil ari pengawa meresa nya, raban operasi bisi nemu enam kontainer ke diengkah ba sebuah trailer. Tiap iti kontainer nya ngundan kira 104,544 liter ai bisa. Barang nya dipelaba diimport enggau nadai permit ke sah sereta nadai chukai. Modus operandi iya nya nyelalai kontainer ke ngundan ai bisa ba gudang transit sebedau disadung dikena nyeliahka ari ditemu sida ke bekuasa. Kes tu dipansik ari baruh Seksyen 135, Braket satu, Braket di Akta Kastam 1967. Delegasi Ejensi Pemansang Sri Aman, SADA, ngatur penemuai penanda aras ngagai Bandaraya Miri. Penemuai nya ngembuan tuju deka ngulihka input bekaul enggau pengawa ngatur aset dagang temuai enggau perambu ngatur asil pengelandik jari. Batang tuju ke bukai iya nya kena ngulihka input pasal perambu Mengeri Pintar ungkup pemansang bagi menua Sri Aman. Raban tu betuaika Residen Bagi Menua Sri Aman, Mara Salleh ke mega kaban Komiti Pemadu Sada. Antara palan ke bisi dilawa, Majlis Bandaraya Miri, Kampung Galau Piasau, Miri Smart City Command Centre enggau Palan Kraf Tangan Miri. Mara ngarapka input ke diulih nya ulih dikena dalam merambu model ngatur aset dagang temuai ungkup bagi menua Sri Aman sereta deka ngangkatka pengulih agensi ti bejalaika pengawa merambu projek enggau merurun agi. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Salam Malaysia Berani. Enggau tu aku Kevin Dian madahka diri mupuk dulu. Terengkah di kerangan renjan, ambun belayar midang, air beradu ngejang dayang bintang, tekesai gak bunga.